Good Morning Zomi ngen nu le pa, u le nau a kuamah khempeuh, zingsang pha, ahi zongin nitak pha, ahi zongin ci-in na khut taklam hong len ung ei. Hi in ah nungkal pen buaina tuamtuam tawh, hangin ah kinei thei lo in ah, tukal zom kik thei ka hih manun ah lungdam ung. Nungkal in ah hong ngak a, hong lamente zong lungdam, information, hun zui in ah hong kipia lo kha pak ahih manin ah tua zong thum nuam ung ei. Hi in ah tukal pen, i gen ding thu, thu thuk mahmah ding le zang nuam mahmah ding ahih manin ah tawp dong nong ngetsak nading uh, hong thum masa nuam ung ei. Lungdam ei, nu le pa, u le naute dam ciat hiam aw? America gam laizang panin hong uset ung ei. Kawlzang, Zogam le Zangkong ahi zong leikiu li-a Zomi nu le pa khempeuh tungah cidamna Topan hong pia ta hen. Amen. In ah, a masa in ah, zan mahmah nusia hi, ka sungnu maw, ka tate i a pi, ka zi a ding ka nu, Pi Malang nusiatna, hih lai mun panin ah, Good Morning Zomi panin ah, dahpihna tua pulak nuam ing. 85 a cinin a hun nunung sangin ah hong nusia hi. Kha le lungdam ei le guai, tuni-a i ngaihsut ding pen, tu laitaka piang leitungah mi khempeuh thei ahi Ukraine gal pianna thu tua, tua lam en leng cih lunggulh i hih manin ah tua a gen nuam hi hang ei. Tua in i theihsa mah bangin ah Russia kumpite pen a beisa khatvei i genna om zui mah in ah Soviet Union a kipawl laitak un ah Russia ahi zongin ah, hih Ukraine ahi zongin ah, Georgia ahi zong amau teng thum pen, a state lakah a lian penpen hi in ah Ukraine pen a lian nihna hi cin nungin zong gen khin hi hang. In ah hih tawh kizui in ah Russia kumpipa in ah hun hong pai toto in kum 30 bang sawt to in ah, tu in ah nidang a dan in ah aman hih nuam hiam, na sem nuam, empire maw, tua hong lamkik nuam dan hih tuak ci-in ah pawlkhat in zong a gen om maw. Bangbang ta se leh hih nasepna pen ama lungsim sung pan a hanciam in ah February kha 24 ni in ah a gam venga Ukraine gam hong sim phei ciangin ah gal lianpi hong piang in ah nasia takin ah a gam a dingin ah haksatna hong om a, a diakdiak in ah tua gam sunga om mite tu laitakin bangzah tungin haksatna thuak hiam cih leh Ukraine mite haksatna thuak uh, tua gamah population pen million 44 val om in ah tun tan 2 le lang bang taikhia in ah a kigawm tan 5 tang bang pen a taikhia tawh, a gam sungah a inn pan a taikhia tawh cih bang tan 5 val bang ci ni maw, million 5 val bang pen tun om nang nei lo, a buai mahmah in om hi cih tu laitak a news in ah kiza den hi maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah bang thu om hiam cih leh zan mahmah ci ni ei, March kha 13 ni bangin ah television bangah tua ei Kawlgam dan hi a kana lan teng ah maw, tuipi gei lam teng bangah pen sandah kipia ziahziah in ah mun ci tengah zong sandah kipia hi mai maw. Hih kumpite nasepna kideih lo, Russia kumpi nasepna deih lo hi cih bekbek a ki-awng hi in ah tu laitak bang pen Moscow le Kiev maw, tua amaute i talk dialogue pen bang pen hanciam mahmah nih vei nei khin a om in zo lo in ah Putin in bang gen mawk hiam cih leh ka hih ding teng ka paisuak veve ding hi cih thu hi ngeu mawk e. A yang gampi tuamtuam panin tua bang om thei lo ding hi ci-in ah bangci le tantaman a iah maw, tua phisian sawm ke ahi ang tu ciangciang ama genna ka galdo pen ka simsuak ding hi cih thu hi ngeu mawk maw. Tua hi in ah zan mahmah Sani ni bang pen bang thu om hiam cih leh Sani ni 13 ni ei kiangah America 13 ni bang bang thu om hiam cih Mariupol a cih a khuapi khat bang pen mi 40,000 maw, teng 4 val ci ni, sorry, teng 4 le lang bang a om bom khiat a kuai ciangah mite a taikhia ngeingai ci leng zan mahmah hi ta maw. In tua hi mawk in ah tu laitak pen hih Ukraine te thanem mahmah thungetsak ding zong tampi kisam hi cih tua khat a masa in gen nuam hang. Tua ciangin ah hih Ukraine gamah hih bang dan gal hong pian ciangin ah Ukraine zong kumpi lian thahat mahmah ahih cianga amau bang teng na sem zo mawk hiam cih leh Russia te i bang ci a combat galsimna, mawtaw ci mawk ni maw, en mawtaw ci lel hang in ah jeep dante pawl maw, 362 suksiatsak in ah tua ciangah a mepite uh maw, thautang pilotna 1205, tua ciangin ah vanleng, gal vanleng hinte 33, helicopter 58, tank 60, tua ciangin ah galkap bekbek, Russia te galkap bekbek 12000 val bang that lian mawk uh e maw. Tua hi in ah hih sungah tua bek tham lo in ah galkap mangpi ci ni, general ci mai ni, ei Kawlgam le buchok muci dan hi ve maw. Tuate thum bang zong pen Russia te a galkap mangpite thum bang a si ngeu hi khin ta. In ah hih Ukraine te zong na khan mahmah ci mawk ni ei mate, Pasian zong thupha pia kem sa ing maw. I na theihsa maw, a kumpipa pen Zelensky hi in ah, amah Judah mite in tu laitak bangah pen Time magazine hiam aw khat bangin ah pen bang gen hiam cih leh galhang pen pa ci-in ah amah a ciamteh lian e maw. Tua hi in ah hihte nasepna pen lamdang mahmah, lamdang mahmah. Tua hi in ah hih bang gal hong sim lian uh ciangah hih nasepna sungah sipuai lam tawh kisai bang a diakdiakin ka seivuansa mahmah khat pen Antonov airline te nasepna khat hong suksiatsak lian uh e. Antonov i cih pen a tamzaw in en za ngei khol lo e maw. Antonov i cih pen hih Ukraine gamah, a nidangin ah Russia gam tawh kipawl lai-in Russia gam a dih ah zong vanleng company khat airline, Antonov airline kici in ah tua pen Ukraine te a hi maw. Tua in tua airline tawh kisai in ah bang om hiam cih leh tua Antonov 225, 225 nambat tua pen An-225 a cih pen suksiatsak lian uh e. Tua pen amah tua vanleng zong na lengkhia man lo ci mai ni in ah, lengkhia man lo cih ciangah a pangka bang hiam khat kisam in ah tua a puah laitak uh ahih ciangah lengkhia thei lo in tua pen Russia ten suksiatsak lian. Mawk in ah hih vanleng tawh kisai pen a thupit dan tawm khat gen nuam ing. Hih Antonov vanleng pen 1946 kum May kha 31 a hih airline a kipankhia hi in ah, hih vanlengpi Antonov tua i gen nop vanlengpi pen bang hiam cih leh 225, An-225 pen 1988 pawl a kibawl hi in ah tun kum 33 bang a cing hi ta maw. Hi in ah leitungah a lian penpen, the largest mate airplane, cargo plane transport a kibawl amah bek om lian. Tua bek om lian in tua pen suksiatsak e maw. Hih vanlengpi a thupit dan tawm khat gen nuam ing. Ama i golna pen engine langkhat ah guk, langkhat ah guk hi in ah, a gihna, a van puak zawhna, ama gihna buppi pen tan 640 ci zen ahi ve maw. Tua hi in ah tua zah a a hat a leng zo khat hi in ah, tua ciang ama sauna, a vanlengpi sauna pen meter 84 hi in ah, tua ciangin a khate sauna pen 88 meter a kigawm in ci ni maw, langkhat ah 44 tua kikha dih ahi ve maw. Nak sau mahmah. Tua ciang a gihna, a vanleng mahmah i gihna pen bang hiam cih leh van pa lo, a sathau pa lo maw. Amah lian i gihna pen bangzah gik hiam cih leh tan 175 hi zen e. In ah Sia Sang Bawi, tua i Kawlgam ah tua i mawtawpite a gol sau vevate bangzah zah hi a, tan 10 a pha dih a khatte, a saupi viavuate, vanpuate. Tua kimkim khai ta maw. Tuate hi ding ci leng, tuat lengah tam ta ngel dih ve tua maw, tam pua zo mahmah dih ahi ve. Hi in tua ciangah pen bang hiam cih leh tua vanleng mawk pen pei 32 nei ci e maw. Pei 32 nei in ah amah kawmman pen nai khat a dollar 30,000. Nai khat a dollar 30,000. Tua in kei bang pen hih ka muh ciang ka seihuansa pen zong a dang zong hi lo in ah, tuma kum 6 kum 7 lai-a Kawlgam va zin in ah Mandalay ka tuah lian leh Mandalay airport ah hih Antonov vanleng na om mawk ahi ve. Ken bang hi mawk viavua hiam ci lamdang sa e maw, mu ngei lo hi cianga. A tua pen Ukraine te a na hi mawk in ah leitung khat bek a om hi lai e maw. Hua pana bang hong pai bang hi hiam thei lo. Tua ciang ka lungsim ah pen bang om hiam, kei le kei zong kiho e maw. Antonov tawh bang hong hi a Kawlgam hong pai mawk na hiam? Mate, bang vai a hong pai na hiam, bang hong pua mawk na hiam, ai ke bang project khat hong pai mawk na hiam cih pen ka big question e maw. In tua pen kei a dia tu dong ka question hi. In ah tua hi in ah Ukraine te i neih ama khala nangawn zong a mai a khala pi nangawn zong tua Ukraine te a la, a lan khala ai ve, a wai yong le a pia yong maw. Tua lian om a gol khia mahmah hi in ah. Tua pen i gen nop a pen a dang hi kei in ah. Hih Antonov pen ama min pen bang hiam cih leh a pankhia pa Oleg Antonov min a last name a lak a Antonov a na pai dan ahi ve. Tua hi in ah leitung hih bek om ahih cianga Russia ten tua suksiatsak pah lian maw. Hi in ah hih i manzah pen bang hiam cih leh billion 3 val man in ah kum 5 sung kibawl hi ci zen e. Tua hi ciang ken kan na study ciangah pen zong seihuansa pha mahmah e maw. Tua hi in ah CNN bangin ah a na gen ciangah pen hih 28 ni a zingsang 11:13 lian in ah hih vanleng susia in ah satellite pan NASA panin ah a suksiatna meikuang kimu hi cih thu amau genkhia e maw. Hi in ah ka cihnopna bang hiam cih leh hih vanleng tampi om lakah pen hih Antonov Airlines sungah Antonov 225 pen tun a sia hi ta. In ah amau pen bang gen hiam cih leh a min pen bang hiam cih leh Antonov min neu khat pia in ah Mriya ci uh ahi ve maw. Mriya ci in ah, Mriya pen amau pau ci in ah a khiatna pen the dream. Mang ci uh ahi mate, sun mang hi ve, ei a din maw i sun mang hi ve. In amau tua vanleng siat ciang bang gen uh hiam cih leh, aw, Russia ten ka vanlengpi uh susia zo manteh, a hiang ka dream uh susia zo ngei lo ding hi. Thupi sa lua e ken maw. Tua hi ve, i dream pen mi hong suksiatsak lo, i neihsa zong susia thei ding maw. A hiang i dream peuhmah hong suksiatsak thei lo ding hi ci. Tua pen ka zakhak ciang kei bang tha a ngah lua e mate. Tua hi in ah, hih tawh kisai in ah tua pen Russia te, sorry, Ukraine te neih vanlengpi a thupi dan a suksiatna uh tua a gen nuam pak hi hang. Khai le guai, tua tawh kizui in ah hih bang dan ah gam ah buaina hong om tak ciangin ah kumpi gam tuamtuam ten sanction nakpi takin kipia, a diakdiakin America le hih nitumna lam maw, EU te ahi zongin ah, G7 te ahi zongin ah, amaute in ah nakpi takin sanction na pia maw. Tu laitak bang pen bang hiam cih leh Stanford University te bang in ah amau 1.7 million contract a bawl khat uh Russia te tun a khawl ngeu a, bang lian hiam cih bang ti se kigen kei in ah. Tua pen a khawl ngeu cih bang project tampi tak kikhawl in ah tun la Russia te i vanleng teng la kikhak ta ci o. Vanleng teng kikhak ta, gamdang la pai thei lo, mi a te la leng thei lo. Amau bek a kici om hi in ah. Tun bang thu om hiam cih leh World Trade Organization a cih leitung kabah kongtuai i a phuah sipi in ah zong amah pen tuam koih ding ah tun a gel ta uh e. Leitung tawh kisemna sem thei nawn lo ding ci in ah tua pen tun nak gen mahmah uh maw. Tua in ah tu laitak bang Congress nakpi tak a kikup laitak uh hi in ah. Tun bek tham lo in ah bang om lai hiam cih Russia te van maw, amau gam pan a hong lut, a diakdiakin America hong lutte, vante sungah nai minthangte cih khawng, tua ciang mawtaw minthang nono cihte, tua ciang signature sector ci in ah, a diakdiakin ah bangte hiam cih leh, an nekna lam bang ci leng, seafood lam bang ah a special sa deuh ci mai ni, en tua ci gen in, tuate pawl, tua ciang vodka cih na zang in ah, vodka zu minthang Russia te a e maw, tuate khawng a vekpi a khak hi ta. Tua ciangin ah bang om lai ta, diamond cihte khawng, 1 billion bang, kha khat a 1 billion bang a lut thei sum teng pheksa a khak lian uh hi mai ta maw. Tua bek tham lo in ah bang gen lai uh hiam cih leh, tua pen White House Press te kiang pan hi in ah, March kha 11 ni a gen uh website zong om in cin maw, search kibawl thei. Tua ciangin ah March kha ni 8 ni a gen khat uh pen bang hiam cih leh, Russia te sathau teng, gas maw taw, oil teng cih bang, coal, tua bang ai ta coal i cih ciang, meiholte maw, tuate khempeuh khaktan uh e maw. In ah i theih loh hang pen America ten pen Russia te namgim khawng a na leilei dan na hi ai ve maw. In ah tun a na khaktan uh ciang a pen America zong tun bang sathau hong kap mahmah in bangzah tung ta e tuni bang. Premium bang bel 4 val maw. Nai pek nga dektak a tung hi ta maw. Tua i ciang kah to hathat hi mai ta. In ah i cihnopna bang hiam cih leh, tun na khempeuh kikhel in Russia te na nakpi taka thuak ding hi ta. Tua ahih mana pen tun G7 te bangin a kikupna nei in ah, March kha 11 ni banga White House Press bang kigen cianga pen bang hiam cih, Biden tawh, America te tawh, G7 gam makaipi teng le EU, mate, European Union teng khempeuh in ah, tun dena i gen, Russia pen leitung bup financial system pana lakkhiat ding ci mawk uh e tun. Lakkhiat ding, amah le amah om hen. A dang tawh kisukha lo ding ci tun. A gen khin, gen khin ta. Tua sungah gam 30 in a khak khin hi ta maw. Tua i cih cianga pen bang hiam cih leh, leitung tawh amau business a bawl thei nawn lo ding. A neihsa teng uh a zat thei hlei. Tua nangawn zong bang om lai hiam cih leh, tu laitaka leitung international bang kizopna Swiss code cih khat om ei mate, international Swiss code cihna. Tua pen bang hiam cih leh SWIFT hi na, tua pen a short, a tomno a kigenna hi na, a sau a gen cianga pen Society for Worldwide bang ai ta Interbank Financial Telecommunication cihna. Tua pen, tua pana ama lakkhiat, a lakkhiat khin uh hi ta hi mai ta. Ama sum teng zong awkcip dih ta. Tua ciangin ah, amau i mihau giatte zong tua bangmah in ah bawl ta uh maw. Mihau mahmah giat. Tua sung bangah bang om lai hiam cih leh, tua Russia te i bawlung mihau pa kua hi ta. Tuate tawm khan gen sia sang maw. Tua tawh kisai. Hih bawlung loka ah pen, bawlung lamah zong hih tua gal i ama i gayai pen nasia mahmah in ah, a diakdiak in ah tu laitak in ah Chelsea te maw, London a Chelsea, Chelsea FC te pen a boss pa uh, ama a neipa pen Russia minam ahih cianga England ten amah sanction pia in ah, tu laitak Chelsea ten bang tuak hiam cih leh, amau i mega store a van zuak thei nawn lo, khak cip maw. England ah maw? England ah. Tua ciang online pan in ah ticket kilei thei nawn lo, kizuak thei nawn lo. Tua khit ciangin ah amau i puan sponsor pia Tari company maw. Tua zong Russia te tawh kizom ahih ciang a, tua pia thak thei nawn lo ci ni. Tua in ah amau a sponsor teng uh sum ci mai ni, tua puan tawh kisai cih khawng. Hi in ah, a diakdiak a Chelsea te bang in ah mi zong lei thei nawn lo ding, zuak thei nawn lo ding, contract zong extend bawl thei lo ding cih dan ah amau tua tak a buai mahmah laitak ci ni. Tua bek tham lo Man U in zong pen amau a khualzin uh ciang a sponsor pia Russia airline khat ahi Aeroflot pen amau hih thupiakna zak uh a kipan amau i sponsorship pen cancel lian maw. Hi in ah piasak nawn lo cih khawng. Tua ciang bawlung lawka ah tua tak a minthang Lewandowski, amah take striker minthang pen tua tak ci ni. Tua pa zong amah Huawei company, phone company in sponsor pia in ah hih galvai hang a tuate kizopna om cih khat om ahih ciang aman zong tua amah i sponsor pen khaktan ta cih khawng. Hi in ah bawlung lam ah zong a diakdiak a, a lamdang mahmah bang hiam cih leh, tua Sani ni bang Manchester le Sapa kisu in ah, nidang a ci mai ni, website ah free a ki-en thei e, HashGoal ah ki-en thei in ah, tu kal pen hong pai vet lo hi in ah. A tua pen a thu ah hih Russia te buaina hang a, a koi lam pan a effect om ahih ciang bel thei lo maw hi in ah, cinopna ah, hih bawlung lawka zong a nem hi a, thih khai a ki-en thei lo suak e maw, hih America bang ah free tawh ki-en thei nawn lo, a bang a bawl lo i tam bel thei lo. Tua vai tawh zong kizom mai thei maw, ci ni in ah, Kawlgam lam khawng tawh en thei lo hi in ah, a diakdiak a, a kasa lawka zong, a tun World Cup bang hi leh Russia pen amau i thilsit puai kisuihpih dingte tawh, hih FIFA ahi zong in ah, UEFA ahi zong in ah, amau i Russia club le Russia i national team a vekpi uh a khaktan ahih ciang a, hih a diakdiak a bawlung lawka bang zong a nasia mahmah hong thih khaih banah thu khat pan in ah hih football lam ah pen hih naingan yi vai pen deihtak in ah Ukraine te a kisupportna zong kilang maw. Ci in ah Russia hih gal a deih lohna uh tua hi in ah, a diakdiak a, tua tak a na pen ding bel Chelsea suak ve maw. Chelsea pen tua tak, preitate zong England khuate zong tampi, kei bang ka sim ciang amau zong hih pen fair lo hi a ci zong om, pawlkhat ten lah amau i option tuamtuam ci ni hi in ah, a diakdiak in ah leitung ah pen na khat ciamma i zong in ah, naingan yi zong hong pian nak le pen kuamah kilot lo ding hi maw. Kizom dimdiam. A kasa lawka bek sam lo tu in ah thih khaih ding a ci sipuai yi lawka maw, a tuamtuam na bata yi zong pai lai thei. Bata yi zong pai lai ding. Ci in ah na khempeuh pen leitung ah na khat a pian ciang in ah ka phawk deuhdeuh bang hiam cih leh kei tawh kisai kei cih theih om vet lo. Pasian nasemte zong kei tawh kisai kei, galvai hi cih theih om lo. A kasa tamate zong ko tawh kisai kei cih theih om thei lo. Bang hiam cih leh tun Chelsea ten tua dan a a kikhaktan ciang a kasa tamate zong contract nei thei kei leh a business uh a man ding hi mawk e maw. Tua hi ta hi. Tua ciang Sente khawng bang hi leh Premier League khawng amau Sen gam ah khahsak lo ding cih khawng hih Russia te a khak leh cih khawng om e maw. Tua ahih manin ah, na khempeuh a kizom hi. Tua ahih manin ah i kim a pam a thupiangte pen ngaihsut ciangin ah kei tawh kisai kei cih theih loh leitung om lai manin ah om lo. Tua ciangin ah den a i gen Ukraine kumpipa i thupi mahmahna khat, amah gal hong pian ciang amah kudai gal i sihdan va pai ci ni maw. Hi in ah aman nidang a bang amah i naseppihte bang tha pia ngei hiam cih leh na inn khawng uah, na zum khawng uah ka man suang kei un. Na tate man uh, na innkuan man khawng uh suang un. Tua ciangin ah khensatna na neih ding sim un, tua mante en unla khensatna bawl un ci e. Gentehna bang, innkuan kitawng laitak khawng tate man mu le pate zong, ai ken nute zong khensatna uh hong kilamdang zaw thei. Lungsim kilamdan nam thei maw. Tua ahih manin ah, a kumpipa in kei man khawng suang sese kei un, na zumte khawng zong ka man uh suang sese kei un. Ahi hang na innkuan man uh suang unla khensatna na bawl ding sim uh, tua na tate uh man en un a cih pen kei bang thupi sa mahmah ing maw. Tua hi in ah, den a i gen kawmkal ah tua ang behlap nuam ing ei. Tua le khat, tun World Cup hong tung ding ven. Tua galvai tawh bang nawngkai theihna om ding, nang na theihna om hia? Tua bel, tua ka zak thu bel, take, Menglai media te pan hi kei in ah. Ahi hang Putin in bang ci hiam cih leh Russia in ah World Cup qualify a suih theih kei leh tukum World Cup om lo ding hi ci e maw. A cihnopna. A cihnopna, aman buaisak sawm suak ve maw. Tua hi in ah, tua pen, tadin hi, a leng mawk zong hi thei, mi bawl tawm zong hi thei. Ahi hang tua khat bel om, Inah tua khat World Cup zong bel a nemia thih khaih mai thei in. Hi e. En leng leitung a pen amah a vom le kang cia amah a pai khawmkhawm in a hoih om ma hoih lo om mate. Inah puten bangin dena Sia Sang Bawi cih mah banga World Cup khawng bawlung khawng kisuihsak nawn fe ding hiam ci kei mate. Tua ahih leh aman Russia inah Ukraine a sim phei mawk pen fe maw leh? Fe lo maw? Fe lo ahi ve mate. En i cih hang aman a do veve e. In tun leitung inah amah fe lo ci ahih mana pen amah dan a pia ding hi maw ke maw? Amah din thuap nup ding maw leh? Veve inah tun a mi galkap mangpi amah a sih lo hang galkap mangpi ama muan mahmah thum sik inah a mite galkap ei thei a 12,000 val bang sik inah a neih lamteng a lompi tampi pai ta. A neihsa nangawn zong ki-freeze khin ta maw? Haksatna tampi thuak ding bek tham lo leitung inah amah tawh kisai kha min ahih leh a ki-ui ta hi ven. Ahi na leh tua hi ciang laigelhte khat bangbang hiam cih leh White House press te a genna khawng bangah pen amau i credit pen niam lua in huah zang hi ta hi ci zen ahi ve maw? Kizang theih nawn bangmah hi nawn lo hi ci. Tua zah donga leitung pen a diakdiak America bang pen credit system tawh pai ahi ci a maw tawh. Amah pen credit nei nawn lo bangmah hi lo kizang theih nawn lo hi ci hiam maw ke maw? Ahi a amah pen dena bawlung bang pen ci leng Russia pass sak kei le fe lo hi ci ngam veve e. Tua hi ciangah leitung a pen bang hiam cih mi hoih lote zongin amau hoih lohna lam gen nuam lo inah amau dan a kipiak ding pen man lo hi a ci nuam veve ding hi mawk ahi ve. Ahi na leh tua pen leitungah mite paidan hi mawk. Bang hiam cih leh aman thuak nuam lo hi ve a thuak ding cianga. Ahi zong mi thuak pen lah phamawh sa lo mawk e. Tua bang a ta mi tampi tak om e. Tua hi cianga hih tungtang bang en leng pen Russia i a man lohna pen i muh sitset ahi hanga amah dan a kipiak ciang fe lo hi a ci nuam veve khat hi veve maw? Tua hi ciang leitungah pen dan piak hun zong om veve ding hi ei. Maw a man lote te a suaina om veve ding hi ci. Tua zong phawkhuai sa ing. Tua hi ciangah hih Putin bang pen amah tun a gam pana mihaute taikhia taikhia, businessman te taikhia mang hi ta. A neih sunsunte hong kai in paikhia inah bang hiam cih ama gam sungah sipuai kibawl thei nawn lo. Gamdangten bawl thei nawn lo. Amau gam sungah mihaute inah hih bank system te zong na sem thei nawn lo ciang taikhiat loh phamawh hi ta maw? Tua hi ciangah a up loh pipi mihau tampi tawh taikhia inah zan deuh mahmah inah bang ei a mihau hon khat bang ung li giat tang hiam aw khat that cih khawng kizai ve maw? Tua pen pen news a ti cian bel thei khiang in a kigen sawn khawng thu tampi tak kizai inah. Tua hi ciah i cih nopna bang hiam cih leh siatna hong piang inah haksatna hong tun cianga pen hih Fox News te bangin bang gen hiam cih leh March kha ni 3 ni bang a gen khat uh bang gen hiam cih leh a gen pa inah Bill Browder inah bang gen hiam cih leh tu inah Russia pen bangzah dongah haksa ding hiam cih leh terrible place hi zen e ve mate. A sia mahmah gam a hoih lo a sia gam siapi suakta ding hi a ci e maw? Tua hi ciangah Russia pen a kihatsak hanginah kuaman zang nawn lo dih ta. Tua tawh kizom kha gam khempeuh zong a cimawh dih lel ta e maw? Tua hi ciangah pen hih i et ciangah pen tun Russia te haksa ding ahi zongin a tua bangah galsimna khawng pian ciangah pen America zong bel kihaksa veve thei ding e. Tun bang gen mawk hiam cih leh no fly zone ci khat bawl sawm uh ei ve maw? Tua bawl le Russia kumpi pan bang gen hiam cih leh tua na bawl lo e declaration of war ci lian e maw? Gal si ci nia hi uh teh ci lian e maw? Tua hi ciangah pen gal kidona zong piang thei ding. Zan mahmah inah i kumpipa Biden bangin zong pen bang cia galpi thumna bang zong ahi khak ding cih khat warning khat piapia uh e maw? Inah kigen thei lo America galkapte paitun Poland khawng mate Russia koi ta kai ta German khawngah galkapte tungzia vante kipuak ziazia America tank-te pai cih bang galvanlengte a lompipi a pai hi ta ci mai ni. Tua hinah i cihnopna bang hiam cih leh hih pen nunga i gensa mah banga galpi thumna bel piang ding lamen khang ahi hang piang thei lo ding kici thei lo hi maw? Piang thei lo ding ci-in a kigen thei lo. Tun zong kumpipan zong pen hih pen galpi thumna zong hi thei mai ding hi cih dan pian khata a gengen kammal tua lam pian a suak thei ding kammal khong gengen thei uh e maw? Tua hi cianga i theih dingin bang hiam cih leh hih bang gal khawng pian cianginah sihna manna tampi om mah bang a langkhatah sipuai haksatna a om mah banga a langkhatah business te a ding a hoih mahmah khat om e. Bang tawh kibang hiam cih leh i theih dinginah siavuante a business a hoih ding bang kisam ding hiam cih micina tam kul e tabaw ah maw? Tua bang tabaw dan hinah amau hih gal a sim ciangah pen sipuai a bawlte pen hau hau lian mawk. Hen van thautang bawl nading mate a ding sum tampi amah nidanga million 1 a zat le pen million 10 10 bang zat kul ta hi ciang pen hau Cih tak a hoih ta leuleu. Tua pen ei tangpi tangta in i theihpih khak loh ci mai ni in ah. Tua bang dan a zong a sipuai lamte tua dan a na pai uh in ah. Tua a haute pen kuate hiam cih leh gam a mihaupite. Ci mai ni kumpite ahi zong tua mihaupite let cih thu pen tua pen a tangpi tangta in i ngaihsut khak loh ci mai ni maw. Tua khawng zong a na om veve thei cih thu hi in ah. Tua hi ciang bangbang ta se leh hih thu pen cik ciang man ding cih kithei lo. Mai kal sung maw, kha khat sung maw, en leng a bang thu hong piang ding kithei lo. Hi ta se leh eite in ah, ei thu umte in ah i ngaihsut ding in ah, Lai Siangtho mun khat sim in ah tua tawh khum nuam hi hang. Hih ah Mate lian 24 a neu 6na pan in ah 7na ah, galdona thu le galkap nading thu na za ding uh hi. Ahi hangin na lunghimawh loh nadingun na ngaihsun un. Bang hang hiam na cih uh leh tua thu khempeuh a piang ding uh hi. Ci mawk ahi ve. Hong piang ding e. Mate, a yang lunghimawh kei un hi phot e maw. Ahi hangin a beina a tung nai kei ding hi. Minam khat le nam khat, gam khat le gam khat hong kido ding uh hi. Mun khatkhat ah kial hong tung ding a, zin hong ling ding hi. Tuate khempeuh in gimna kipatna ahi hi. 1975 kum pawlkhat lawhna Zogam a om ciangin ah, khangno tampi tak a sangkahna nangawn khawl in ah Jesu hong pai ta ding hi cin, Lai Siangtho sin khawng a zong kipai in ah. A yang tun en leng tun kum bangzah pai ta ia. Kum 40, 50 bang pai ding ta. Tu dong pai nai lo. A yang tua lai sang tun Jesu hong pai ding nai zaw mahmah ta ding e maw. Nai zaw mahmah ding, nai zaw mahmah ding ahih manin, nu le pa, u le naute, hih bang haksatnate hong tun ciangin ah, Jesu Khazih kong biang dong nai hi a cih pen tu taktak hi ta ding hi cih ngaihsun kawm in ah, hih gam thu hangin ah Pasian kiang lamah a kinai zawte, Pasian mai a zong zawte, Pasian kiangah a ki-ap zawte i theih nadingin, ei thu um mite Topan kem hen la, a piang hih gal a tuak gamte a ding zong i thungetnate mangngilh kei ni cih tua teng tawh a khum hi ni. Zomite tungah nopna om ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei. Mai kal tu mah nunah kimu kik ni, Topan thupha hong pia hen o. Amen. Amen.